Дороба Аллахым, керекёк Аллахым, эн жаллах мындагар мен өскән үммитим. Дороба кырдалым, керекёк кырдалым, эн юрын үрдүгер күн сири көрбүтүм. Өйтүбүн божекте күлүмнер урсуну, кыталык кылбаран кынкынааныллырын. Өйтүбүн букара сирем кёк кынууну, кыравол бэбен минием таптырын. Мен манна итиллен атақпар турбутум. Мен кыры соғыта кыргызхан болбутум. Эйеген иеккем өстөк бүт санара. Эн олын сүраған жа сетек болара. Эн олын бассыбык оқсыву бойына. Эн олын ырығыт элбістіл тойгуна. Сүрәгім төліні кененеу батар, сүйінен сүрәгі жатуатан доратар. Білеген бұттымтар сылас той борғар, меніем жеп-жекей көмілден сытақтыр. Білеген бұқындыл сылам кеоқ неорғар, меніем жеп-жекей көмілден сытақтыр. Бу күнү көрдөрбүт иеккем бұрасты эн борун үрдүгер кереспин этебин. Эн иппит сүрәккан наруаппар беребин. Бу ием сытақтыр керес бор бұрасты.